Wel, digon da. Mae trydydd yn y cylch yn unrhyw ddosbarth yn y sioe brenhinol, ond dipyn o gamp. Ydy. A mae rhaid gweud, mae'r adran y by ambell waith yn gallu bod yn bach yn wan, ond mae rhaid gweud blwyddyn hyn... Na, mae'r ansawdd yn hyfryd. Mae wedi bod. Mor uchel. Mae wedi bod. Dyma'r un hapusa yn y cylch ar hyn o bryd. Gwyn o glist i glist. Can yr afon, wi wedi clywed amdano ddi yn yr blynyddau cynt, ond ni ddim wedi cael gormod o ddys mae'n credu, dim wedi gor-neud i a gor-ddangos i. Nagyn. Hwna'n beth da weithiau. Odi, mae e. Odi, mae e. A dyna Dewi yn y cefnder, dyna dad. A'r bus yn mynd a gweud na hyn, na hwnna. Dewi, gad e fod i'r ferch. Mae'n neud gwaith digon da. A fi siŵr fydd e'n mynd gyda'n hapus. There we are then, we have a result in the section B, senior broodmare class. We'd like to take this opportunity again to thank our sponsor who's in the ring now. Having fulfilled the first prize winners, the Arwyn Morgans, John Florian Key, Hamid Now. And winning that class number 42, broodmare, 8 years old or over, is number 5. Ydy, diddordeb gyda'r ddoen un yr adran by, Beth, a tymod, wrth gweld y dosbarth nawr, dyna beth yw dosbarth cryf, mae'n rhaid gweud. Ie, mae'n hyfryd i weld y gweud gwir. Mae e, un o'r gorau yn blynyddew, yn credu. Ie, fi'n credu. Fi Dewi wrth i fod a Elin hefyd. O Betws y coed yn dife. Ie. A dyma ni, enillydd, yr Caseg hun yn yr adran by. Fe fydd gan ni ar y ffordd nôl i Betws y coed heno gan y teulu'r Evanses wrth i eu gaseg nhw. Hilyn Can yr Afon yn ennill dosbarth cryf y Caseg. Wel, Elin Evans o Frydfa Hilyn am ddosbarth i ennill llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch am deimlad. Dwi rioed wedi bod yn y sefyllfa yna blaen yn Royal, so gyda ddim byd yn... Yn debyg iddo. Dim byd yn debyg iddo o gwbl, na. Dylsech chi rhedeg ar ar. Mae athi mor dda. Mae'n golygu gymaint ennill efo hon hefyd, achos ti'n gwybod faint mae hon yn feddwl iddyn ni fel teulu, so mae o'n... amazing. Dad yn hapus, oeddi mama? Dad yn hapus, mam ddim yn gwylio, mae hi'n y trailer yn just yn rhy nerfus i wylio, ie. Ddim yn gallu gwylio, wel, o leia fydd hwn nawr iddyn gallu gwylio heno ar y teledu. Yn yr grandstand yn ffonio, mae'n siŵr, ond ie. O, mae'n siŵr. Nawr, mae gyda chi ddosbarth yr ybolion, felly na i ddim cadw chi'n rhy hir, a falle welech chi to yn y man. Gobeithio. Diolch. Diolch.